Тахана ноябрь беттан 23-чу дийнахь Ӏуьйре ю. Иштта йоккхаза хьала а даьхкина, хӀара машен йоккхаза дӀа а хӀоттийна, Лахке чу диса нийят долуш, дӀадуьйладала тхайн кечам беш дохку тхо. ХӀара Нохчийчохь гӀараваьлла волу блогер, спелеолог волуш волу Масе Ӏумар ву. ХӀара шиъ кхин баш нахана вовзуш вацара. Дера стоматолог. Дуьненна а олуш ву, ва. НеӀ тӀе ца къовли? ХӀинца Дала мукъалахь. Иштта дӀа а дахана. Амет лахчохь Лахке ю. Эла чу дуьсур ду-кх вай. ХӀинца тӀаьхьа хьабохуш. Вай белхалой бу, кхузахь болх беш бу трактористаш. Исхьажий, Ахьмади, хӀара лаьтташ Ахьмади трактор ю. ХӀара селхана цхьа 400 метр сов. Я меттигаш хьа, нарезка еш хьавеана тхойшиъ. ХӀара меттигаш йовзачарна, уьш леллачарна йовзар ю хӀара меттиг хӀинца. Кей Лахке чу волавелча, некъа тӀехь йина цхьа, тӀулгех йина цхьа, иштта тӀегал биллина тӀулг болуш цхьа меттиг ю-кх. Цу тӀе кхаьчча, цхьа 100 метр лакхахь лаьтташ ю хӀара бульдозер хӀинца. ХӀара кей мохк бу. Иштта чу йоьдуш ю хӀара тача хьалхалера. ХӀара лаьттарш вай таханлерчу поход декъашхой бу. И догӀу тӀехьа хьагуш вай трактор ю. Некъ иштта кхуссуш йолу басах иштта чу бала беш бу. ТӀаккха хӀун эр дара аша? Ӏумар, вагӀа а волу хӀума? А волу хӀума? ИбрахӀимига ца олу хӀума? АлхьамдулиллахӀ. Тахана Лахкехь хӀокху кепара сурт ду-кх. Дийнисина наггахь бен тӀулг хьа а балаза, гӀаланаш ю лаьтташ. Иштта меттах тӀехьа маьждиг ду, юха меттахӀотта долийна хилла кхузарчу кегийчу наха. Иштта хӀара гӀала ю. ЧӀогӀа дика йисна а ю. Йоттарш ша чӀогӀа хаза хилла а ю. Кхузара ша тӀулг бу чӀогӀа. Иштта и гӀала бӀов я цу хӀуманна чӀогӀа дика тӀулг. Лахке юккхара. Кху ламанца хилла йолу лерчиг хьаьжча, дика йоккха меттиг хилла. ХӀинца хьагуш ялх, ворхӀ, бархӀ, иштта гӀали йисина лерчаш ю, дийна йисина гӀаланаш ю. ДогӀа лаьттарг, и догӀа лакха тӀехь лаьттарг, догӀа дехьа лаьттарг. Йо, меттахӀоттар дага а деана, и белхаш кхарна тӀаьхьа беш хилахь, дуккха а хьега дезар доцуш, масех гӀала ю кхузахь. Дехьара хьабала беш болчу некъа тӀехула, боккхуш болчу некъа тӀехула хьа а даьхкина, и догӀа тӀера чу диссина Лахке йолчохь ду. Лахке, Лахке, вуно чӀогӀа дика йисина. Иштта кху гӀаланийн херцарш ю, дийна йисина гӀаланаш ю. Кхузахь маьждиг ду, и догӀа тӀе хьагуш. ТӀаккха иштта Ӏа а ваьлча, жима Ӏа а ваьлча, Мештар ю, кхин а жима дехьа Гимар ю, тӀаккха Шунда ю, ГӀеши олуш отар хилла цигахь. Иштта кху чохь, цхьана заман чохь дахар кхихкина-кх, наха дуьзна хилла кхара Ӏин. ХӀо дӀахьаьжча хьаьжча, цӀеной, гӀаланийн, бӀаьвнийн херцарш ду. И догӀа дукъ тӀехь лаьтташ тӀеман бӀов хилла. ХӀинца и тӀеман бӀоввий, эс 5 километр дехьа йолу Гемарахь йолу бӀоввий гӀошин гучахь хилла. ТӀаккха уьш хаам беш гӀошин иштта. БӀо тӀебогӀучу заман чохь цхьа кхерам болчу хенахь хаам беш, сигнально-оповещательный системин юкъера звенеш ю-кх. И догӀа дехьа басах хьагуш, Лахке чу йогӀуш йолу гӀала ю. Цу тӀера иштта цхьа 200 метр дехьа ма веллина лаьтташ ю Лахке ша. ТӀаккха йоккха шина кена юккъехь даккхий кешнаш ду, бусалба Ӏедалан нах дӀабихкина. ТӀаккха и догӀа басах хьагуш цхьа кӀезиго кешнаш ду. Кхин а жима дехьа цхьа ши адам дӀадоьллина ши каш долуш меттиг ю. ХӀара хӀинца Дала мукъалахь, хье ца луш, машен чу юуш некъ хир бу кхузахь. ТӀаккха хӀара гӀала ерг, кхин ерг меттахӀотта аьтто хир бу. Маьждиг ду эццигахь, и маьждиг кху кера кӀенташ гехь, догӀа Гемар йолчара хьа, шифер, стортпалаш дукъуш кхоьхуш, тӀе тховтуьйш, иштта жима шайн ницкъ кхочу барамехь, кора хӀума а хӀоттаеш, иштта къахьегна цу тӀехь. Дала мукъалахь, хӀинца и чекхдаккха аьтто хир бу. Йо, кхин махкахь, аьккха чохь, иштта йина йолу гӀишлошна, иштта тӀулгех хьалабина лами, цу ламин уллехь цхьа хӀума чу йилла, хӀума дӀаӀалаш. Иштта цхьа подвал, подвал аьлча цхьа, иштта кегий туьйнаш карайо-кх. Лами царна йина хуьлуш ю-кх уьш массанхьа а. ХӀара иштта чоь хилла. Шайн цхьацца хӀума лонах, догӀанах дӀаӀалашъеш, бух уьллуш хилла хир ю-кх кхерий. ХӀинца и дӀогахь иштта лами бу. Цу ламин уллехь иштта меттиг хилла. ХӀара гӀала юьазза тӀекӀалйина хилла. ХӀинца догахь уллохь шиннахь йина маша кхераш йолуш, тӀехула кхин цхьаъ ю ша йолуш, жима лакхахь. ХӀара полубоевой олучарах ю. Бара волуш ю тӀехь. ЧӀогӀа хазахетна а ю. Кхузара гӀишло муьлхха а ю хазахеттина. ХӀунда аьлча оцу ломах бохуш болу и тӀулг, оцу хи чохь болу тӀулг ша берриг а цхьа иштта экъанаш йолуш, хьаэцна, ахь билчарна болуш, чӀогӀа нийса дика тӀулг бу. Вай кехат дукха лахкей. ИгӀалкей олу кхунах, тӀаккха хӀинца кхузара сурт вайна гуш ду кхузахь. 2000, 3000 тӀекӀазийна масийтта гӀала ю. ГӀалин ларташ ю, ах юхина, тӀаккха шозза-кхузза тӀекӀалдина цӀенош хилла, иштта церан меттигаш ю, эццигахь маьждиг ду. ТӀаккха даккхо хӀинца ламанца лаьтташ вайна дуккхина, шайша аьлча санна. ТӀаккха и Никари, Хой, ши-кхо юрт дӀаяьккхича, кхин йолу юьрташ хӀокху барамехь хилла ю, кхин яккхий йоцуш. Кегийнаш дуккха а хилла, хӀокху барамехь ерш кӀезга а хилла. ТӀаккха хӀинца вай ламанца еш хилла юьрте хьаьжча, юкъарчул сов барам болуш йоккха меттиг хилла кхара. ТӀаккха кхузара гӀишлоша а гойту, кхуза бегӀан вай цӀера далале, перепись населения хьайса, цу тӀехь йолу спискаш хьайса, цара а гойту. А метта лахахь долу кешнаш а гойту. ХӀокху кешнаш лахке, лахке, шинне, шинне, дехьа-сехьа бегӀан цхьа нах бу уьш. Цхьана гергарлонаш долуш, вовшийн гена болоза болуш. Церан юкъахь кешнаш хилла общий. Цу кешнашка хьаьжча гуш ду кхузахь адам, халкъ мел даьхна вай цӀера далале. Вуно даккхий кешнаш ду кхин. Тахана вай лахахь йолу цхьайолу кӀотташкахь оццул кешнаш доцуш меттигаш ю-кх вай. ТӀаккха боккха мохк бу кхара. ХӀинца хӀара ахь доьшуш долу хи. ХӀара карти тӀехь Гешихи аьлла билгалдаьккхина ду, цхьаболу наха ГӀешихи олу кхунах. ТӀаккха кхуза вай цӀера далале Ӏийначу наха кхунах Кей-Эхка олуш хилла. Сулейманов Ахьмада ша топонимии Чечни тӀехь бинчу белха тӀехь Кей-Эхка аьлла билгалдаьккхина ду хӀара хи. И догахь хьехалгийн тӀера ахь долалуш ерг дукъ ду. Иштта эккхалчу ахь дуьйцу. ГӀозанний, дехьачу, сехьачу эккхий йоьуш. ТӀаккха хӀинца йоккха цхьана Ӏинчухула ахь догӀуш хӀара хи ду. Дехьа Ӏинчухула ахь долалуш дих ду. ТӀаккха хӀокху Ӏинчухула хьо ахь волавелча, кху чохь ворхӀ-бархӀ отар хилла хӀара хи кӀоргана дӀакхетале хӀокху юккъехь. Йоккха меттиг яцара, мел чӀогӀа ялахь. Цхьа 10 километр, 15 километр меттиг хир ю хӀара цигара цига ахь кхочуш. Ну, делахь кху юккъехь хӀинца ахь вай ягарйича хьажалахь, Ердичий, Ӏовлахий, Постий, Кайбовларчий, Лахкей, Лахкей, Маьштарий, Гемарий, ГӀеший, Шунди олуш отарш хилла кху чохь, кху Ӏинчохь. ТӀаккха хӀинца а метта лакхахь, кху тӀекхеча цхьа хи ду ас, йоккха ахь догӀуш долу, доккхий тӀекхеча, ахь догӀуш шов ду иштта ас Ӏинчухула. Вай некъ цигара хьабала беш бу. Цигахь а херцарш ю кху тӀехь даьржина. Хьо цига дӀавахча, тӀулг тӀекӀал а биллина хилла. Или же цхьана заманчохь, хьалха шаьш кхуза Ӏачу хенахь, Ӏаьнан заманчохь я аьхкенан заманчохь даьхни даржош хилла, цхьа жийла хилла иштта меттиг. А ког баьккхина мелхкаш, гӀишло херцарш карайо кхузахь. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокху лам чохь ког биллал меттиг цхьана заманчохь паргӀат йоцуш, вуно чӀогӀа дукха адам кху чохь дегӀана хилар гойту. Хаза мохк хилла кхара меттиг. Мохк а меттиг витти хаза хилла, тӀаккха хӀинца кхин диканиг хӀун ду аьлча, Дала мукъалахь, а меттиг шинца эццахула бу вай и некъ, некъа тача хьадала деш долу пионерка ду кху цунах. ТӀаьхьара шор беш хьабохуш вуьш а бу вай накъостий. ХӀинца и меттехь бу и, Дала мукъалахь, хье ца луш некъ чу буссур бу тӀаккха, кхузара гӀала ерг, кхин ерг меттахӀотте аьтту хир бу, тӀебогӀуш некъ хилча. Некъ ца хиларо эшам чӀогӀа бу. Некъ ца хилча, дахар хилла ца хуьлу. ХӀинца масала, и гӀо гемар йолчуьнгара хьа, гехь, торпалш дукъуш ши-ши фур кхоьхуш. МеттахӀоттийна ду-кх и дӀо маьждиг. МеттахӀоттийна аьлча, далаза ду и, цу тӀехь къахьегна кху кӀенташ. Дала мукъалахь, хӀинца некъ бала, маьждиг меттахӀоттор ду, гӀаланаш а дайир ю. Вуно чӀогӀа куьций йиъна, вуно чӀогӀа ша йолчунна тӀе хаза йилла дӀахӀуттур ю кхара меттиг, Дала мукъалахь. Хезар, къаьстина ламаш дац, даккхий ламаш дина дийр ахь кху юьртахь? Ламаш дина ас бина дуккха яра кхера. ХӀинца яра кей эккхий буй, цхьана ден тӀера ахь богӀуш болуш, 10-15 шо Ӏар ду-кх шаьш дуьйцуш дерг, иштта цу хенахь дӀасакъаьстина, иштта цхьана ден хьабойла бохуш. ТӀаккха хӀинца церан а, кхеран а гӀишлоша мел а цхьаьна йогӀуш ю. ХӀинца дӀо бицехь ерг, кхеран тӀехь ерш а, кхузахь ерш а, дукха хӀинца йо гӀаланашна иштта дина ламеш ду. Ас иштта къамел деш билгалдаьккхарий. И ламе а бу тӀулгаш, шолгӀа гӀатте а, кхозлагӀа гӀатте а хьалаволуш дой хуьйцур ду дукхахьолехь. ГӀалин, аз ламин юххехь иштта дина иштта меттиг ю. Хьо дара, я дешка буху дуьйцуш хилла, я цхьа дӀа хӀума дӀа Ӏалашъеш хилла, иштта чоь хилла-кх и. Хьо дӀаваханчохь, кху кемахкахь, аьккхи чохь иштта ду-кх и. Аса гӀаланашна дина, тӀулгех дина ламеш ду, цу уллехь иштта кӀара санна бугӀа, хӀума бугӀа йилла, хӀума дӀа Ӏалашъеш меттигаш йолуш йина. Иштта ду. Иштта меттигаш хила сий а дойла. ХӀинца лахке йолчу агӀор дӀадахьа дагахь ду-кх тхан. Дала мукъалахь. Вай хӀинца лахкейна юкъе кхаьчча. Иштта чӀогӀа безамехь йисина гӀала ю кхузахь. ТӀулг боттар цкъа ша кепара чӀогӀа хаза дика долуш, куц деш дика боьттина тӀулг бу. Бакъдийша, кхузара тӀулг бу ша чӀогӀа хаза, цхьа шайга экъанаш йолуш. Ютта тамме экъанаш йолуш. И дӀа кхунна нийсса тӀе лаьтташ. ТӀеман бӀов хилла, цу уллехь кхин херцарш чу хьагуш, Дала мукъалахь. Лахкей тӀе а дахана, цигахь болх бинчул тӀаьхьа, цу дукъ тӀе хьала а ду, цу дукъ тӀе лани, вай техника йолуш дӀагӀур ду-кх, Дала дахийта, Дала мукъалахь. ХӀара лахке ю кхинца. И дог басах йолуш ши гӀала ю. Лах чохь иштта хьа. И догахь лаьтташ дийна гӀала ю. ХӀара ду аьлла, кхин хӀума хилац. ТӀаккха аса дукъ тӀехьа, и догӀа боьххьехь херцарш, Дала мукъалахь, юхадоьлхуш цигахь хьаладовр ду вай. Цигахь бӀов лаьттина, кхин херцарш ю цигахь. Сентябрь беттан 26-чу дийнахь накъосташца кхуза веана хиллера. Делахь тахана чу а диссина. Цу дийнахь хан кӀезиг йолуш ма-хеттара. Массанхьа кхача, массанхьа сурт даккха, видео яккха ца ларийнера. ХӀинца Дала мукъалахь тахана паргӀат болх бийр бу-кх аьлла, хьадаьхкина ду-кх тхо. Кху лахкей шинхьа. ХӀара гӀала чӀогӀа дика йисина ю. ХӀара доьазза тӀекӀелйина гӀала хилла гӀала ю. Иштта уллохула охьадогӀуш хи а долуш. ТӀаккха хӀинца и доккха хи хилла ца Ӏаш, кхузахь муха ду хьуна аьлча, оцу чухула охьадогӀуш чӀогӀа хаза шовда ду, чӀогӀа безамехь. ХӀинца окху хӀара бӀаьсталан болу агӀор кху хи тӀе кхеташ долу шовданаш доккха хӀума хилла ца Ӏа-кх. ХӀора 100, 200 метр дегӀ мел волу, иштта и Ӏанаш долуш, цу чухула а оьхуш, цхьа безамехь шовданаш дуккха ду кху хих хьадетталуш. ХӀара кхузахь хӀинца вайн ма-гарра кхин башха доккха дац, и дӀо кӀорзам дӀакхеччехь, хӀинцачул а кхузза доьазза доккха хуьлура. ХӀара лахкей тӀехула дукъ тӀехь лаьтташ йолу тӀем бӀаьвна херцарш ю кхуьш. Кхузахь цхьа тӀем бӀов хилла ца Ӏийна. Кхузахь башха йоккха йоцуш комплекс хилла. Иштта дӀа дукъ царний херцарш ю. Цхьа 100 метр кхунна бухахь, иштта дукъ цӀа а ваьлча, херцарш ю кхузахь. Цхьа бӀов ца хилла. Йоккха комплекс хилла. Хьалаболуш сан накъостий бу. ХӀинца кхузахь дерг довзуьйтур ду-кх вай. 10 метр бисина ши пен бу. ХӀокху агӀор. ТӀаккха хӀокху агӀор улле пен, мел хӀума йисина цунах, пенах. Лакхе тӀедуш долу йоккха дукъ тӀехь лаьтташ ву со бӀаьа меттехь. Мох болуш, дечу къамелан хазар ледара хир ду делахь а, йоккха сир. ХӀинца и дӀахьа гуш ерг гимар ю. Цунна сехьа хӀара Мештар ю. ХӀара Лахке ю. Лахке. ХӀинца тхо йоккхаза. Лакхе тӀедуш долу дукъ тӀехь лаьтташ ду тхо. ХӀара тӀеман бӀов хилла кхуза лаьттинарг. ХӀара ша цхьа бӀов хилла, цхьа а иштта йоккхаш дӀа, мел а кхин херцарш ю кхузахь. ХӀара цхьа дин комплекс хилла. ХӀинца йоккхина ярх лаьцна аьлча, и дӀо гемар, гемарахь йолу тӀеман бӀов и хӀарий гӀошин гуш ю. Кху шина юкъехь 6 километр, 7 километр меттиг хир ю. ТӀаккха хӀорш гӀазкхийн маттахь аьлча, звенья сигнальной оповещательной цепи. ХӀорш иштта мостагӀа тӀевогӀучу заманчохь Ӏин чухула дӀа Ӏохкуш йолу кӀотаршка а, ярташка а хаам беш хилла, иштта йина хилла бӀаьвнаш ю-кх йолу дакъашкахь. ХӀара йогӀийна, яхха, хӀунда иштта яра, вайна ма-гарра бен хӀума ца йисана, гемараннаг, алхьамдулиллахӀ, дийна дика ю. ХӀара оцу Орган Ӏин тӀера хьадогӀуш долу, хӀинца гӀеши хи ду кху чохь, и олу кхунах, кей яхка олу кхунах, иштта а ду. Кельтское ущелье аьлча нийса хир ду, хӀунда аьлча кху чохь йолу дукха ларчкахь Ӏийнарш кей бу. Но иштта хьале догу хьехьалге бу кхаччалц хьаладоьдуш дора Ӏин. ХӀинца аса деш долу къамелаш тӀехь масийттаза ахьа ягар йина ерш, Ердийчий, Кемехкий, Ӏовлаххий, Кайб-Ӏовлакший, Постий, Лахкей, тӀаккха хӀокху дукъ тӀехь хилла хӀара комплекси. Иштта хӀинца жима ахьа ваьлча, Лахкей, Мештари, Гемари, ГӀеши, Шунди. Иштта и кӀотарш хилла-кх кху Ӏин чохь. И хьалуш болу лекханиг Ӏаьскхар ву. Лахкера хьаладогӀуш ду тхо. ХӀара бӀов лаьтташ йолу дукъ тӀехула лаьий, йоккхина хьевхи агӀор чу оьцуш хилла болчу некъа тачина тӀехула. ДӀо чохь хьагуш ерг Лахке ю. ХӀара чӀогӀа юьхьара хилла. Кху тӀехула машенех бигалур бацара, цхьа делахь дукъ ша готта ду, тӀулг болуш ду, шолгӀа делахь ирхо чӀогӀа йолуш ду. ХӀара некъа тача. Кху тӀехула некъ хир бацара. Цундела вай дехьаш дахана, Дала мукъалахь. Вай Дала белла ницкъ, дика некъ бан хьовсур ду-кх вай цигахь.